Longle alam aputhak Karbi Recho Longsing Ronghang akengri an kachingvai dam. Nijang Karbi Anglong Hanthora Pam alongle, Habepi Chokeli alongri parlor det ajok, Umaharapati alongri lapen Habepi lapen Chokeli la longri hini kacharvover ajok, Ronghang Rongbong Rong Arak lam palesi, Karbi Recho Longsing Ronghang pen mate Lindok bangphli pinpomar arnam pharo atum pen longri hini habe kong atum aphansi chingvai linlo. Lapen longri hini ahabe kong atum ta lam thama chetok ponlo pusi Karbi Recho klardak pen pherangke abitung atum aphan nangpachinidun. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Itum sar nelitum than chimum-etlo. Amatsi arnam arni aphansi itum dak Biri arnam si itum horbong arnam pupu ta pachipulo. Dak habe atum le chohodai nang pusi aso nelitum cheparai ponlo, lasi habe atumsi so neli ta chechak ponlo. Longri longpat mekar methur aphan ke pisung nangne. Jongsi nelitum jongsi pap do pun do pulote habe atum le epran si pinang pusi so neli chechaklo. Amatsi so ateng pensi itum atarik ta tumi kechoklo, pini abangke tarik 4 lo, lasi so arni itum nanghanglo, lasi laso ateng lo pulote itum kachechak ateng lo pulote labangke Habepi alongle kalilo, abang itum aproman amatsi itum arnam pharo atum sitame, pupu alongri pen sitame itum klangdaklo lake. Lasi laso ateng lo pulote itum non Hanthora Pam alongle abangke, lake pini pen abangke, lake Umha alongle lo pusi nelitum dak arnam pharo pen sitame, ba itum pupu alongri habe ta do-etlo. Lapen achom asar aphang asar ta nangarjudunnon pusi, non pusi itum so neli ta nangphalo. Ko nangtum ta vanglo. Lasi pini pen abangke, Hanthora Pam alongle abangke itum dak ove ko-an nonne. Non neli pen ke ove phli ari chopu bom. Seta ingsailo, ingsailo, chingki-olo than-olo, seta chekroi thekthedet amatsi, nelitum arnam arni aphansi, pupu ahabe atum pen chekroi sarsi, nelitum arnam aphansi hodai nangkok labangke. Lasi, laso ateng lo pulote, labangke itum Umha asorsi kehai. Aphansi angthek nangklanglo dak. Lamchok labangke. Itum kerantang pen laso alam kilo, itum Hanthora Pam jitu Umha pen, laso alongle kachesai alongle, itum kerantang arkoi jitu hari thom. Itum pu habe pi habe do-an, itum dak Umha habe do-an, itum dak chingvai chingsai si. Laso ateng pen chingvai chingsai si, itum dak arnam aphan, Biri arnam aphan itum dak arnam itum sar dak pusi itum arnam si pulai lo. Laso ateng pen itum chiklo an hotlo. Arkoi tarik 3 pen, kangkang tarik 3 an itum hotlo. Laso kehot ateng pen, amatsi, chiklo pon chiklo pon abangke, itum dak habe pi habe lo, chongri habe, habe abangke. Alangli, tini sita alangli chongri phangni nang dam ko. Lasi laso ateng lo pulote itum, lasi ateng lo pulote, lasi habe pi atum si kerem, amatsi pini pen itum bidang, dak Hanthora Pam along pen. Pini pen, pini, ako, dak pini pen, dak Umha along pusi itum, bichar pen, tangkap pen. Lapen, ori pini sitame, itum dak, recho atum pen, anak atum pen itum, along itum aphan tame itum laso kapachini alo jake itum lupo si itum, itum kapachini. Tangte recho kehai labangso alongle alam kipu thak, ningkan ko-an aphrang pensi laso alongle alam ki do lo? Chini ma? Alongle alam ki ke non neli pen recho bang, ki bang dolo. Seta aphrang aphrang recho pen seta me laso kachingki kachethan kekroikre charlu sai, charlu sai. Thik. Pangsam thekthedet ajoine amatsi, itum non abangke, itum dak arnam aphansi, itum hodai pensi. Pupu habe aphan itum charli-et, than-et pensi itum chingki than chekroi sar pensi. Alangtum Biri arnam, horbong arnam pachipu. Jongsi laso, itum habe atum jo Umha alongle pithi bor-i pulote, itum aphan nangkisung nangpinot, kepho nangpinot. Kosonsi nangtum arnam aphan apran sita dak chodai pon. Amatsi pupu habe ta, son athak lo, chodai pon, Umha habe atum, son si chodai pon debo, amatsi lamtang ta krepho arni abangke 18 abang krepho abang li. Laso arni abangke, Phongo Habe abangke, apran dam nangkok. Lasi laso ateng pensi nelitum hanglo. Amatsi hak atum ke kroikre lang mene, seta kroikre angthek ke avelo lake, itum arnam si bang pangsailo. Laso alongle ke, Umha alongle lo abangke, bang arnam si pangsailo. Tangte haladak halaso alongle along kedo atum, Umha asor tong kedo ma, ma Habepi asor? Hadak kedo ke lapupu ta dolo, Habepi Habe ta do, alongri amekar ta dolo, Umha amekar ta dolo, anke alongri abang kacherai bor-i, alam si, alam ki abang lo. Habepi alongri atum si kacherai bor-i pusi, laso ta kangsai kejerek. Lasi diplui pen laso kangsai kejerek amatsi, itum pining abangke, itum arnam rangrai pon. Tangte hadak kedo arat atum, jongsi Umha along dode thip pote nangli ahin pen kopi asai dengponji alangtum aphan? Dak abangke asai kedengponji abangke lalo, itum arnam aphan si hurai tangklong mati. Lapen arnam si non peklanglo, ahoi adui ke abang arnam si nangseklo. Amatsi laso ateng lo pulote itum ke Umha asor si kehai ponlo. Lalo, ako along kita kalanglo, si itum ke jongponlo. Hadak si mo pen nangtum arjulo, jongsi kroikre thip pulote labangke arnam si ingsai thubom pulo. Tangte pini birta la-ansi ington-ikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.